Я стал на путь спасения своего народа. И я не сомневаюсь, абсолютно никогда, если бы я сомневался бы, я бы не мог бы идти по этому пути. Я не сомневаюсь, что победа будет за нами. Пусть даже меня не станет. Я уже себя считаю победителем. Ахьмад-Хьаьжа Ӏилма долуш вара, Ӏилман кӀарго йолуш вара, денал долуш вара, яхь йолуш, эхь долуш вара, долучу халкъан мотт хууш вара, шолгӀаш болчу тӀамо адам хӀаллакдан долла а хӀоттий, денал цу метта хьан гуча а долуш, шуьна хилла долуш долу, со велла хьан гуча а долуш, гӀарчӀ аьлла, нах шайна ловчӀа баха меттиг йоцуш, кӀелбисначарна дӀа а хӀоттина, и халкъ беркат боцурш хӀаллак ма бе аьлла дӀахӀоттира. Цо нах кӀелхьара а бехира. Халкъ къинхетам бира. Бусалба дин лардеш, и даржа а деш, къахьега лаьий вайн массарна? Лаьий вайна? Вай нохчалла ларъян лаьий вайна? Вай наной белха а ца боьлхуш, вай бераш доьлхуш доцуш дахар ирсе хила лаьий вай? Школаш, детский садаш, спорткомплексаш хила лаьий вайна? Вай истори, вай дайшна тӀехь тиллина хилла цӀераш, вай махках догӀуш, харцонаш еш, уьш ша дерриг шен юханехьа восстановить дина, хӀан-хӀа, нохчой яхь йолуш, доьналла долуш, къонахий хилла, оьзда мехкарий хилла ала лаьий вайна? ТӀаккха и бу Ахьмад-Хьаьжин некъ догӀу. Вай тешаш ду, хӀара бусалба маьждиг кху меттехь дӀахӀуттург хиларх, хӀара маьждиг бахьана долуш, вай махкахь барт бусалба дин тӀехь чӀагӀлур бу аьлла тешаш ду вай, кху махкара дуьйна дӀа бусалба дин серла долуш, айлуш дӀагӀур ду аьлла, иштта тешаш ду вай. АлхьамдулиллахӀ, ма хаза гӀишло ю хӀара, ма доккха Делан беркат ду хӀара, хӀара санна йолу гӀишло, хӀара санна долу Делан цӀа догӀуна Нохчийчохь хилар. ТӀаккха тхо, юьртара нах хӀо гӀали чу даьхкичи а, хӀо гӀали чохь догӀуна ламаз хан хилча, ма къахьоьгура оха ламаз дан меттиг лоьхуш. Цу хенахь вай хилла долу маьждигаш догӀуна хӀинца хӀара санна хаза а дацара, хӀокху маьждигехь санна аьтту болуш а дацара ламаз эца а, лело а. ТӀаккха хӀокху маьждиган мах хадош ала луур дара суна, хӀинца, вайн гондахь йолу суьйлийн махкахь, гӀалгӀайн махкахь, хӀо вай махкахь хӀара санна хаза маьждиг доцучу хенахь, дина шорта маьждигаш дара, оцу маьждигашкахь хьоьгуш Ӏаш бара вай Нохчийчуьра къам догӀуна, делахь, вай махкахь хир дацара те иштта хаза маьждиг бохуш. Аса хӀара санна йолу хӀара хазалла вай махка хьа а еана, вай махкахь хир ду аьлла, цхьаллиг цхьанна цу хенахь дагадогӀуш дацара. Вай Нохчийчу шолгӀа тӀом беанчу хенахь, ма доьхна хьийзаш дара вай къам. Чолхе хан яра вай махкахь хоьттинарг. Вай хиндерг и Дела ша воцчунна хууш дацара. И хан хӀун хан яра хьуна аьлчи, къоман хьалхавала цхьа бечча везаш, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа лидер оьшуш хан яра иза. Бусалба динах кхеташ волуш, светский Ӏилма довзуш волуша, иштта хьалхавала догӀуна бечча веза хан яра и. И меттигехьа хаза Ахьмад-Хьаьжас, Дала гечдойла цунна, вай къоман хьалха а ваьлла, нохчийн къам шена тӀаьхьа а хӀоттийна, и дӀаволавелчи, иштта хӀара хаза догӀуна хийцамаш хилира-кх вай махкахь. Сайна хьан вовзарехь догӀуна, Ахьмад-Хьаьжа хӀара сан вирда ваша а вара, хӀара уггар хьалха шен дешан да а вара, къонах стаг а вара, дика Ӏелам стаг а вара, нохчийн къоман хьалха а ваьлла, хӀара нохчийн къоман бечча ву аьлла, наха дуьненна, халкъана дӀагайта юьхькӀам болуш стаг а вара-кх. Ахьмад-Хьаьжас, Дала гечдойла цунна, арабаьккхина болу некъ, цо догӀуна дина долу цуьнан весеташ кхочушдеш, алхьамдулиллахӀ, хьан вогӀуш цуьнан кӀант ву Рамзан-Хьаьжа, цуьнан Дала аьтту бойла ша лелош долчу массо а дикачу хӀуманна тӀехь.